Hai le nguaite, tuni-in ah Topa sabuai ah, Topa ankuang, Topa tawh nekkhawmna, Topa ompihna a ngah kim ingin tuni-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Topa Pasian in hih leitung hong it ahih manin ah, a leitung mahmah tankhia nuam ahih manin, leitung a teng nang le kei zong hong tankhia a, ama sisan hangin le ama kisatnimna hangin eite in damna ngahin suahtakna ngah ahih manin ah, tuni-in ah amah tawh a kibangin amah hong sawlpina ahi nekkhawmna nuai-ah tuni-in ah a lutkhawm ing hi hang. Tua ahih manin i lungsimte Topa mai-ah ki-apin, hih nekkhawm in nangma damna, hih nekkhawm in nangma suahtakna, hih nekkhawm in nangma hoihna hang hi loin Pasian hoihna hang ahih manin, Pasian hoihna in nang hong tuam ngiat a, a hoih paisuak ingin ah Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hih nekkhawmna i zat tak ciangin ah tuiphumsa, tuisawpsa, tuithehsate tuni-in ah nang kisuanna a om loh ahih nak leh ne thei, zangkhawm thei cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Hih nekkhawmna sungah a nuai-ah hih bangin i hih tektekna in mimal kim upna sungah a kibang hi hang a, Jesu tatkhiatna sungah a lian, a neu, a sang pen ci om lo-in ah tan kikim hi hang cih lahna hi a. Tua ahih manin tuni-in ah nekkhawmna sungah nang tuiphumsa na hi a, tuisawpsa hi a, na lungsimah a sian nak leh hih nekkhawmah na kihel thei hi cih tuni-in ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tuni-in ah hih nekkhawmna hong pia pen Pa Kappi, Nu Hawm Cingte hi-in ah, Thangmuan Piang Piangpi kum 4 a cinna tawh hong piak ahi hi. Tua ahih manin mai lamah, mai kha ciangin ah Pa Ngi Lian Kamte innkuan in hong pia ding a, a ban om to ahih manin ah lungsim khensatnate in kipia thei cih Topa min tawh hong pulak ing. Tua khit tak ciangin ah mai kal ciangin ah Nu Niang Bawite in ah Lia Cing Lam Dim, Ngaih Ngaih i birthday lungdam kohna tawh kituahna hangin ah hih lai-ah hih i paak hong suansak ding hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin birthday tawh kituak nupa kopa kiten zawh kum a bawl nuamte in a kibawl thei hi cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. Kappite innkuan a omna uh pan hong ding henla, hih khomun le lengahzute thupha piakna tawh amau innkuan tawh thungetna nei khawm ni. Vekpi-in ah khutbetna tawh lungdam ko ni amaute innkuan. Tuni-in ah i Topa Pasian in ah, hih in ah keima pumpi, keima sa ahi hi. Kote in hih leitungah kong vak lai uh a, ka gimthuaknate uh ahi zongin, singlamteh tungah ka gimthuaknate uh, ka sisante a luankhiatnate na phawk tawntung nang un ah, hih khomun le lengahzute na ne un ci-in ah nungzuite a vaikhak banah nungzuite tungtawnin hih lengahzu, hih khomunte kihawm in ah mipi in a nek mah bangin, tuni-in ah hih lengahzu khomunte a neng in ah Topa min tawh kong zawn a, hih Topa Jesu in ah lungdam a koh mah bangin ah Topa tungah lungdam kohna le hong piakhia inntekte thungetna ken hong nei hi. Vanglian Pa Pasian, nong itnate hangin tuni-in ah Topa, Piangpi nuntakna sungah thupha na piakna birthday hangin nangma sisan le nangma taksate nekhawm thei ingin amaute innkuan hong piakkhiat manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amaute innkuan sungah cidamna ludamna om henla, amaute innkuan sung le Piangpi nuntakna sungah cidamna ludamna omin, lawhcinna, nu le pa thumanna le sepna bawlnate ah mavan daupaina thupha om ngiat ta hen. Topa Pasian, amaute in hih hong piakkhiatna hangin amau innkuan sungah kilamthakna le nuntakna thak a ngahna uh suak ngiat ta hen. Vanglian Pa Pasian in thupha hong pia inla, nangma itna, nangma sungah nopna, daihnate amau innkuan sung hong piaksak ing thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, tuni-in amaute in nangmah hong it manin Topa, pawlpi mi hi zah i aw nekhawm le Topa, biakpiakna ngah Topa, hih hong kipiakkhiatna tungtawnin tu-in Topa Pasian nangma taksa, aw nangma sisante zangkhawm ing ka hih manun Jesu nangma min tawh thupha ka pia hi. Hih in Topa Pasian, nangma vangliatna ka sung uah hong kilat nai ta hen. nangma gualzawhna a thak a hong kilatna hi ta hen. Dam lote damna hi ta hen. Suakta lote suahtakna hi ta hen. Aw Topa, nangma suahkipna, nangmah kong up paisuakna a suak ingin, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Kote hong ompih inla, ka hunte uh nong makaih ingin, na khut sung ki-ap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hangin a thukik vo le. Tuni-in ah upate kong sap ma-in ah hih i nekkhawm pen dal nih hi den ahih manin ah hih a pal a om pen a nuai nung hi-in ah a tungah plastic dal khat om in ah hih a dal siksek pen den ciangin ah i ngah ciangin ah hih a dal pen hawkkhia masa le, a nuai pan i hawkkhiat le a tungah kihawkkhia thei lo hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Nekkhawm hawm ing, upate a mai-ah hong pai nangin ah Jesu min tawh a sam ing. I Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin ah khomun la-in balnena, hih in keima taksa, keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un, ci-in ah nungzuite tungah pia hi. Tua khit ciangin hai zong la-in lamto a, hih hai sunga om le ngah zu in keima sisan ahi hi. Kei nong phawk nadingun ah, nong phawk tawntung nadingun ah na dawn un, ci-in ah vaikhak mah bangin ah tuni-in ah lungdam kohna i neih khitna sa tungtawnin ah tuni-in ah upate khut tung panin ah i san ngiat nangin ah Topa min tawh hong cial ing. Nangmah tatkhiat nading nunna ka ngah nading, kei nuntakna kong pia, ka si phak khawm un, na la unla, na khut ah na tawi un. Tuni-in ah i Topa Pasian in nungzuite tawh a nitak tawpna a omkhopna uh ah khomun la-in bal nenin, hih in keima taksa hi. Keimah nong phawk nangun na zang un, na ne un, kei tawh i kizopna hi, a cih mah bangin ah lungsim thungetna tawh kituak takin ah a zangkhawm hi ni. Topa, nangman thupha hong pia inla, tuni-in nangma taksa tanga, nangma pumpi tanga ka zat uh khomun ka zat uh tak ciangin nangma sungah pumkhat, nangma sungah ka damna uh hi ngiat ta hen. Ka thahatna uh suak ngiat henla, ka zawngkhalna teng uh Topa bei-in ka thakhauhna uh suak ngiat ta hen. Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. An a nek khit tak uh ciangin ah hai zong la a, hih hai sungah om lenggahzu in note tanga kong thuakna a luangkhia sisan ahi hi. Note in ah na dawn simun kei nong phawk nading uh ahi hi, a cih mah bangin tuni-in ah Jesu sisan, Jesu hong tatkhiatna, Jesu hong hotkhiatna thu lungngai kawmin i vekpi-in ah kituak takin lungsim thungetna tawh a zangkhawm hi ni. Topa Pasian, tuni-in nang nong it a, kote mawh nei kim lai nangmah tawh kizop theih nangin tapa khat neihsun nong piak manin, ama site hong luangin ama taksate kisatnim a, kote in suahtakna ka ngah manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih nangmah nong piak khomun le sisan tangin Topa, hih lenggah tuite ka zat uh ciangin ka taksa sung uah Topa cidamna hi henla, damlohna khempeuh Jesu nangmah sungah damna hi ta hen. Aw Topa Pasian, nangmah itna a thakin kong phawkna uh hi ngiat henla, nangmah nong hehpihna a thakin ka nuntakna uh hong kilatna hi ngiat ta hen. Ka pawlpi un ka cidamna uh suak ngiat henla, ka innkuan un nangmah gualzawhna ka muhna uh suak ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, hong piakhia innkuan bangkua mimal kim hi taleh, tuni-in hih nekkhawmna sungah hong kihel na tate nuntakna hi taleh, thupha hong pia inla, a lamdang nangmah itna le a lamdang nangmah ompihna, a lamdang nangmah makaihna mimal kim tungah nong tunsakna thupha hi ta hen. Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai le lungdam hang ei nguai, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia in ah, Pasian hehpihna hangin ah 2018 kha khat a zo hi ta hi hang. Halleluiah, khut beng ziahziah, Topa pahtawi ziahziah ni. Topa hoihna hangin ah cinglosa hi mah lehang Topa'n hong it in ah tun kha khat a zo hi ta hang a, kha 10 le kha khat bek a nei lai i hih manin ah hong tonpih, hong makaih biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le nguai, ka omna mun man hi, Pasian ta ka hi hi, ci-in awng ziahziah ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi, Pasian ta ka hi hi. Vei khat lai. Ka omna mun man hi, Pasian ta ka hi hi. Vei khat lai. Ka omna mun man hi, Pasian ta ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah, Topa pahtawi ni. Tuni-in ah online pan hong kikhawmte, mun tuamtuam panin ah hong ente, mun dang gam dang panin kikhawm hi taleh, tuni-in ah hih lai sungah hong kikhawm thu-um mimal kim, Jesu min tawh kong muak uh hi, ci-in khut sang lapin ah thum vei awng ziahziah lai ni. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah, Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia henla, i sepna ah i thungetnate Topa'n hong dawngin ah kal khat sung hong gualzawhpih in, Topa'n tuni ni thak sungah hong lutsak ahih manin ah biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hun a om laite khempeuh chairman pa tungah ap ni. Lungdam a ngei, Topan thupha hong pia in ah, tuni in ah ama biakbuk sung Topan hong zuansak kik ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Khat le guai, khat le khat high five na kipia un la. Tuni in ah Topan ah ei thupha hong pia hi na kici dih vo. Hi in ah Topan thupha hong pia, hong cidamsak, hong kimusak ahih manin ah i biak Pasian a hoih ngiat hi ahih mah tawh. I biak Pasian hoih mahmah hi. Khat le guai, tuni in ah ZBCM Tulsa pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi ci-in ah hong kikhawm kha khawng khat le nih khawng i om khak leh na omna mun pan ding dih ve uh a, hih lai pan ah khutbetna hong pia nuam dih ung, muak nuam dih ung. I om kha hia guai? Khat veivei tak ciang i theih loh kawmkal khawng nung khawng a tu khinkhian thei mawk e maw. Hi in ah om lo leh ei teng kimuakin khutbeng ziahziah dih ne guai. En lungdam mahmah hang ei, Topan thupha hong pia in ah, tu in ah Pasian hehpihna tawh kha nihna, February kha ni 4 ni bang Topan hong galkahsak zo ta, lungdam mahmah hang mah tawh. Hi in ah tuni in ah Children Church dong January kha pan a kipan khin pah ahih manin ah, tuni in ah Children Church a va kikhawm ding teng, naupang teng hih lai-ah sia siamahte nong paipih un la, tua le tu kha a suak teng hehpihna tawh na omna mun pan hong ding to un la, ken thungetna hong nei nuam ing ei. Hi in tu kha a suak teng zong hehpihna tawh hong ding pah un la, tua ciang hih laitak ah Children Church ah a va kikhawm ding, biakpiakna sia siamahte tawh a va neikhawm ding teng sia siamahte nong paipih un la, amau thu mangin bangmah khoih se lo maw, hih laitak ah amau ding hi ciat ngen uh e. Naupangte thu mang thei mahmah, zong pil thei mahmah, a mel uh zong hoih thei. Hih lai hong pai phei lai, hong pai phei lai, hih lai hong neh phei lai, hong neh phei lai uh. Hi in ah amau bangmah khoih se lo maw, amau pil thei mahmah. Hi in ah thupi thei mahmah hi. Tua teng maw, pai lai uh. Ai le tu kha a suakte zong a mel hoih thei vive hi ei guai, tu kha a suak teng mel hoih teng, a pil teng hi se maw. A ciangin la zong a siam teng hi lai ei. Tu kha a suakte bangmah, lawmte ci dan, mi mawkmawk om lo, a maimai zong om lo hi ei. Hi in tu kha a suak teng ken thu ngetna i zon ah naupangte Children Church a pai ding teng khahkhiatna i zong mah tawh ken hong nei ding ei. I vekpi in mitsi in ah lungsim thungetna nei un la, ken a kingkhian thu hong ngen ding ei. Vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung ei, nangman thupha hong pia in ah, nangmah itna hangin Topa Pasian, nangman Topa aw, 2018 Topa Pasian kha khat hong gualzawhpih in ah, aw kha nihna Topa Pasian hong lutsak in, Topa lungdam maitai in, na hoihna hong musak Pasian a min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, na mainuai hong ding tu laitak Topa Pasian, tu kha a suak teng khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Nangman thupha hong piaksak Topa, tu kha in Topa amau suak kha ahih mah bangin ah, pilna, siamna, cimna le Topa Pasian gualzawh daupaina, sepna, bawlna, Topa zonna, vaihna, hihna khempeuh ah Topa Pasian, nangmah thupha sang uh hen la, pilna, siamna, sinnate Topa pilna, siamna, gualtung tuanna thupha hong piaksak ngiat ta in. Na tate tungah Topa Pasian kitangsap uh Topa, kha thupha, taksa thuphate hong piaksak inla, a nuntak sung tawntung un Topa Pasian, aw a birthday sa un Topa daupai lawhcing nuamsa in thupha sang uh hen la, nangmah hoihna mu in Topa teci pangin cidam in Topa lawhcinna tawh nangman na tate nong phungvuan nong makaihsak ding zong leh bel a kong ngetsak hi. Tu kha suak teng khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta uh hen. Nangmah hoihna tawh tuamsak inla, a masuan uh ah Topa khansauna, pilna, cimna, cihtheih nopsakna, daupaina, innsung bangkua masuan ah mimal nuntakna sungah nangmah hoihna mu dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, tua bek tham lo Topa, tuni in Topa na mainuai hong ding, aw na tate thupha hong piaksak inla, aw sia siamahte tawh Topa Pasian, amaute Topa hih laitak ah, aw mun khat ah nangmah biakpiakna pia in Topa kikhawm in, nangmah hoihnate Topa Pasian nangman simkhawm in, teci pangkhawm in Topa late kihilh in, Lai Siangtho tangte kihilh in, nangmah hoihna tawh Topa Pasian biakpiakna nei ding uh ahih manin, na tate thupha hong piaksak inla Topa Pasian cimluat theihna, aw gimluatna, kisukkhialhna, liam theih bai theihna, aw patauh dipkhuat theihna om loin Topa nuamtakin a pantah ding sia siamahte tungah nangmah hoihna le naupangte tungah nangmah thupha hong piaksak ngiat ta in. Sun tawntung nangman hong kepsak inla, na vanglian hong musak inla, hih biakpiakna hun sungah zong Topa Pasian amaute in ah biakpiakna neihna sung maw Topa, a lamdang nangma lawnna, nangma hopihna, nangma kithuahpihna ngah dingin Jesu min thupha ka pia ngiat uh hi. Nangmah na tate hong makaihsak inla, sia siamahte tungtawn Topa nangma kammalte sin uh nate uh, aw nuntakpih in Topa, a khan tawntung uh Topa Pasian mangngilh uh a zui thisiam ding zong thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa Pasian na mainuai hong ding tu kha suak na tate ahi zongin, hih naupangte khempeuh Topa Pasian, sia siamahte makaihna khut sungah Topa Pasian, Lai Siangthote sin, late sin ding uh thupha hong piaksak ding le tuni-in na mainuai a Topa kong nget kong thumna khempeuh a lamdang nangma hoihna nangma thupha hong suahsak ding lunggulh kawmin, lungsim kituak in Jesu na min tawh thupha pia na khut sungah pia na hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Naupangte khut beng tawh khah kei zah zah ni guai. In Topa'n thupha hong pia in ah, naupangte zong sia siamahte in ah zut sentha mah tawh hong pattahsak in ah, la ahi zong, lam ahi zongin, Lai Siangtho sinna tuamtuamte amau ei kikhop hun sung teng khempeuh a na nei hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua tak ciangin ah cucian ning ahi zongin, nek theih ning ahi zong a tuamtuam, pek khat pek nih tawh Sunday school a dingin ah hong panpih a mah tawh, in naupangte cim loh nadinga hong panpih, hong mapang khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ta hen. Lungdam mahmah hi ung ci hong pilak nuam lai ing ei. Ka le guai, hunte maban zom ni in ah tu in ah Pasian min phatna hong nei ding upa a sem ngei ci ding, upa ci ba khai. Mamang, Pa Mamang mah tawh. Pa Mamang le Pa Suan No. Khut mat dan tawh amaute sam ni in ah Pasian min phat ziahziah uh hen o. Lasak man thu mah tawm mah gen nuam zel veng aw guai kei. Tawm khat tettikhan na tomno dan khat ka gen nop khat ah, tu sung tua kong sak ding la pen ka lungsim ah suaksuak in a la mal lot ngah lo. Ina a sak kik teng bek thei. Suan No kiang zani na ngah le tuang khak di ve ka cih kei le tu zingsang khak pan teutau ina. Ang hoih veve ding hi. Ina a la mal pia Suan No tung zong lungdam ing. Kia bel khui sunga min tuaisak hina cia tua dan khawng kisa khol ken cin. Khui khawng a om pha lote khawng mangsa zaw ing ing ing. Tu ciang ka tettikhan nopna bilbel khat zani lam inn lam khawng bang tawh ka kio cianga ka nuntakna Topa tung ka lungdam pha deuhna maw. Ina ka lawm ka gual pian, ka khang hoih lai ci mai ni, 24 nih nga kim pana ka kikholhpih teng pen a tamzaw si khin pian mawk ina. A si lo sunsun thong a om maw. Thong a om khawng tawh hin, tua cianga ka lungngai cianga a mawk peuhmah kei a bang hang, kei penpen nungta bilbel a. Tun zi nei ta nei a hi cianga om. Ya hun lai-in a Kawlgam pan a bang hang Mali khawng pai ka hiam. A Mali zong sum tha lo a hoih kei di cia pai hi lo, hi lo lai-a a pai khia pong mawk ci leng. Cina kei le kei ka kingaihsut cianga tu ciang dong ka nuntakna Pasian a ding zong piakkhiatna zong a pia zo lo. Mi hoih ci leng la a hoih lo pen, a bangkim ah a gina lo penpen Pasian in dah zah tawng a kei ngi dang kep mate. Hi America bang tungin ah sih theihna theihna natna tampite pana hong sisak lo in, hong sisak lo ban nuntakna tuni ciang dong pia cite pawl ka lungsim ah suak datdat in Topa tungah ka lungdampi na. Tua banah kei kikholhpihte pen awi hang i cih nai lo in a si sunsun zong guai tate tagah tawh a sihsan khawng hi mang lai in mate. Tua kawmkalah kei bang hi lai natna satna tampi tawh tua lai khawng na si kha leng, i hoih lo ta tagah khawng a i zi le ta khawng a nusia ding hi lai in a khasiat huai lo dinmun pana bangmah hoihna nei lo, siamna bangmah pilna siamna amah di sep thei zong nei lo napi Pasian cingkem in hong itna lian lua tuni ciang dong hong i ci hoih lai pen ci, Pasian tungah ka lungdamna lian mahmah maw. Ina tua banah tunung kum sung pen gahkhiat kum i ci mah i ci hi na. Zong gah kisa kiong, kha lamah za gah kiong, leitung lamah la gah kisa lo. Ina keu kisa ke ina a yang tu kum ciang bel tunung deuh a kipan ka lungsim khan kiong ko man kha damna ci diam, kha lunglopna ci diam maw. Kei sua kihon mahmah na khat nei na. Tunung tuai thubul pu tu kha, tu kum pen thupha san kum ce bang maw. A in a thupha san pen a mawtaw a suam a pai nei gawp le cu siapa hong lawh dan thupha san kum i cih ciang kha thupha i a cin ka lungsim khawh i kha kiukiau leuleu e kha thupha. Tua pen hih kha thupha pen ka lungsim a lunggulh zaw e. Leitung thupha pen mi kim in nong deih mah ni ahi ciang a ia leitung thupha in lungnopna hong pia lo cih pen thei lua ka hih cianga tuate sang kha lungnopna i a nungah leitung thuphate kizom ahih cianga tukum bel Pasian in hong ompih mahmah ding hi cih ka lungmuanna ngiat khat om inah, tua teng zong tetting khan kawm hing hih tun la hong san ing inah lamal hong zong khia suan lo tun zong ka lungdam mahmah maw. Topan thupha hong piaksak den ta hen. Hun kikhel ngei lo na Topa mual siangtho ah tawntung nunna lampi khat om a, upna tawh ka enna thuphate sanna mun hong ngai ing e, cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Topa na mual siangtho ah hong tonin, dan a meiphi zing hi leitungah. Kipak le lungmuanna mun om thei lo, hong ngai ing e, cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Aw nunna sing lipliap nuai-a khawlte in maw, thual guahzu le nisa thuak loin, nunna guntui luanna mun a zui kha in maw, vul loin pak den ne aw na limliap nuai-ah. Topa na mual siangtho ah hong tunin, dan a meiphi zing hi leitungah. Kipak le lungmuanna mun om thei lo, hong ngai ing e, cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Tua mun tung dingin maw, Topa nang hong sam hi, leitung zingkal tanna panin ah, sialam le veilam le lamsuk lamto tengah pialsanin paina mah zui den ding hi. Topa na mual siangtho ah hong tunin, dan a meiphi zing hi leitungah. Kipak le lungmuanna mun om thei lo, hong ngai ing e, cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Topa na mual siangtho ah hong tunin, dan a meiphi zing hi leitungah. Kipak le lungmuanna mun om thei lo, hong ngai ing e, cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Na gam nuam leng cik bang ciang kong tung thei ding hiam? Lungdam ei, Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Ko ka tapa pa lianpi tawh Topa min phatna nei dih nung ei. Topa in ka nuntakna, ka innkuan sung nuntakna thupha hong piaksa ing. In zak zel sa mah hi, hih Sia CK Khai la maw, maipha a cih la. Pasian min phatna nei dih hi ung. Khat veivei i mimal, i leitung nuntakna sungah mite muhna zahtak cing lo, mite tawikhaina bang kilek zo ngei het lo. In ahi zongin ah, Pasian ngitnate a nian hong musak, Topa na hoihnate hong muhsaknate ka innkuan un ka tel uh teh, Topa min a phatphat hi mah ung e ko bel. Amen. Pasian min phatphat hi lel. Mi in tawi hong na tehteh ta leh en tuate phamawh sa se lo. Pasian min phatphat. Topa in sathau nilh in i hai hong dim letsak. Topa hoihna hong muhsaknate ka telteh hih la, Sia CK Khai kiangah ka nget ngiat hi. In, man zong phal takin hong pia ahih manin ah, a sawt lo in ah, khui sungah zong kihel ding hi cih tua. Hih la tawh i vekpi in tha la ni. Mataw, vekpi in Topa in mimal kim thathak hong guan ta hen. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. A mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsak. Hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah ling niam zo kei, na panpihte kuamah lampang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. A mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Yeah. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Yeah. Na laptohte kuamah ning niam zo kei, na panpihte kuamah lampang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Hallelujah! Amen! Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak ta. Amen. Na laptote kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Na laptote kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Halleluiah! Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak ta. Na laptote kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Topa hopihna awte, late i zak ciangin mataw, Pasian hoihna mu semsem hi hang. Hinah tuninah Pasian min phatna hong nei Pa Mama ngei zonah, Suannote pa tai zonah, Topan thupha tampi dang piaksak hen. Khut beng a Topa tawi zat zat lai dei guai. Pasian hopihna, Pasian aw mah mataw, tam i zak cianginah Pasian sungah i zung thuk khakna tam semsem ahih manah, hih la hong kisakhia tate Topan thupha tampi hong piaksak ta hen. Hih hunte ban pai tawh inah tunah neihsa tawh Topa gam a dinah mapan kikna hun hi ding hi. Hinah sumdong dingte upate mai hong painah Masian thungetna hong neihsak dinga, hih hun sunginah thuzaksak ding a kitangsam bangbang zaksakna le man khit tak cianginah pawlpi khuaia inah hong zom pah ding. Khut beng a tawh buak khawm ziahziah ni ei guai. Hai le Topa ding ken sumpi le apna nei ni. Halleluiah, nungta kong biak Pa Pasian, lungdam ung, tunin cidam thumna thupha nong pia a, sepna bawlna, papai daupaina thupha nong pia a, Pa Pasian, nangmah biakpiakna sungah ka pumpi ka kha bek uh hi lo, nong piaksa sum le paite tawh nangmah pahtawi thei ding hun pha nong piak man tungah lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, hih kong ken sum le paite, Pa Pasian, na minthanna hong zakzaksak ta la, a kizat a kizekna khamangthang tampi manin hong luankhiatna bel le pangte nang Pa Pasian a thukkikna Pasian in nangman a za 30, 60, 90 na cih na kamciam mah bangin vantung kongkhak neute hon ka kamciamna bangin pe, na kamciamna bangin pe ding na hih man tungah lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, piakkhiatna tungtawn nangman a pia zo semsem ding le na tate tungtawn a pia zo semsem ding nangman a thep a bawlna ah khutmul khemul siamsak inla, mailam hunah Pa Pasian nangma gam le nangma lei a dingin a ma pang zo tate nong suahsak ding utin nong piaksa sum le paite le khut siangtho sungah apin thu ngen a nungta kong biak Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topan thupha hong pia inah amah phatkhawm biakhawm inah i lungsim khempeuh sungkhia in phatna biakpiakna hitaleh i hihna i bawlna khempeuh ah Topan hong tonpih ahih man tua Topa tungah lungdamna thu pulak hang. Nakpi takin nuamna thu eite tung tungin i sepna i bawlna Pasian mai i zonna khempeuh ah hih takpi ahih manin ah tha ngah peuhmah ing. Tua ahih manin ah ka lungdamna lian mahmah a, i Pasian zong lungdam mahmah ding hi ci-in ah lamen ang ei. Khai le ko a zaw deuh in upate kong din uh ciang kha thu hi loin taksa thu ahih manin ah na na ngaisiam unla meeting cih khawng hi ding ahih manin ah, tua dingin ah zong kihah siang masa dih ni. Khai le lungdam ei. Nung nipi ni-in ah meeting ka na nei uh a, pawlpi meeting tuate zaksakna hong nei masa ning. Inah Sia Kap Mangte inah kinei inah, tua meeting thugensatte zaksakna nei ning. Khatna ah i Sunday School sia lak ding thum, nungkuma thum a khawl tengtang lak ding cinah, kumtin delegate ah i thukimna sa om hi a. Ahi zonginah Pasian in thupha hong pia inah Sunday School lam pan thuzakna tawh kizui inah hih Sunday School te ading khan zong a kima kingah zo lo. Tua teng bek kingah phot ahih maninah i khan om tawh kizui inah lak beh toh dinginah hoih kisa hi. Cinopna tu le tu lianin i lak lian hangin a khan ding om lo ahih maninah kila nai lo a, a khan om tawh kizui inah lak beh toh dinginah hoih kisa hi cih tua a khatna hi henla. A nihna ah kum 6 cin i pawlpi birthday nasiatakin bawl ding hoih kisa a, tua munah i bawl ding dan pen worship le khuaiza bek tawh bawl lian ding. Tua inah lunggulhna nei hi hang. Tua ahih manin nidang sang a nopci zaw Pasian minthanna, Pasian vangliatna kilang zaw dinginah khuaiza worship ten hong makaih dinga, worship khaisan makaihsak dinga, khuaiza suan nun hong makaihsak dinga, dawng bangzah hiam khat Pasian phat cihtaka phat ding, Pasian phatna tawh tua ni hun beisak ding cinah lunggulhna nei hi hang. A thumna ah nek le dawn a lim mahmah, kha an banah taksa an zong kina dinga, tua munah tavuan laksak dinginah Upa Hau Thang ahi zong, Ma Sian ahi zong, Thang Khek amau teng mah kikhen thei lo ahih manin amau teng mah ki-ap hi. Tua cianginah a kilawm theithei dinginah i biakinn hong zemsak ding, hun hong gelsak dinginah, siate le secretary pu le khangnote hong kithuah ding uh hi. Tua cianginah a nuan dinginah a gim uh zonginah nupi numei makai teng ci lian ei, a mininah simdah ni numei makai bangzah om ei le guk ahi a le. Kua mate a kima tua tenah a nuansak ngiat dinginah cial hang. Bang hang hiam cihleh i nute a nuansa mah lim hi. Tua ahih maninah amau a nuansak ding hi. Tua ciangin vaidang kisam khempeuh khangnote in tavuan la ding uh hi. Tua ciangin a thukhensa thumna ah E&M tenah hong ngetna tawh kizui inah i pawlpi inah mission sem hang sem hang i cih hang i pawlpi budget pan kisawk kha ngei lo inah tukum i pawlpi sum sung pan inah kha khat inah mi nga tang, i pawlpi sum pan kipia to ngiatngiat ding inah, sum kempa inah mission sum kempa tungah kha khat a tul ta na na pia ding nga ta kisik to ding inah lung thukimna kinei hi cih zong kizasak hang ei. Tua cianginah i pawlpi inah tukum a i ding innkuan thusin ahih kei leh, innkuan thusin khat le tu ciang i gelsam banginah pawlpi in camp khat neih sawm hang a, innkuan thusin pen Zem Pau pute nupa tawh neih dinginah khensatna sam mah banginah May kha 17 pan 20 kikawmkal sung kinei ding ahih maninah tua munah a zaw deuh inah innkuan nuntak zia, nupa nuntak zia amau a mah i man tua sinna kinei ding hi. Ci. A nihna ah CK Khai kisam dinga a lem thei a le July 30 le August ni 5 sung camp kinei dinga tua a mun le a mual ding a vai ding khempeuh siate upaten hong vanto ding uh hi. Tua tawh kisai in zong pawlpi in a hi thei zah in ah fund kizong dinga, Topan hun pha hong pia camp nuamta i zat theih nadinginah mikim inah thu ngen ni cih zong kizasak hang ei. Tua ciang ngana ah media-te panmun sehna kinei inah tua mun a dinginah director le president sepsak dinginah Tang It Lal hi dinga, a lai-an septhak dinginah Tang Mangpi dinginah sum kepsak dinginah Dongpi hi ding uh hi. Tua cianginah a gukna ah pawlpi van sazian inah hi zong, kikan zel inah om bangbang hi phot ahih maninah pawlpi van sazian lak ding hoih kisa a, tua dinginah department kim paninah no a ciat hong la dinginah tua cianginah a om bangbang ci ni, a lem nawn lo mah le zong lem lo hi mai ve, a sia mah le zong la lo mai ding. Tua ahih maninah media ahi zong, music te lam pan ahi zong inah, khangno lam pan ahi zong, pawlpi pan ahi zong, numei pan ahi zong, ei van ciat en kaikhawm ding a om teng a sia mah le la lo ding. Tua ahih maninah tuate kikaikhawm ding lunggulhna kinei hi. Tua ahih maninah ei van ahi lo, pawlpi van khat peuhpeuh ei tawh kisai nawn lo in a om khak a leh va ap ding hang a, i pawlpi ahih maninah en ah i kip den pen lem lo ding ahih maninah, gentehna in pawlpi thuk khat peuh, gas bung khat peuh ahi zong, pawlpi van khat peuhpeuh inn a om khak a leh a kisaite tung ap ding hi hang. Tua ahih manin ah, tua dingin ah i pawlpi van kaikhawm dingin ah lunggulhna kinei hi. Tua ahih manin i pawlpi vante stand lei dingin ah, tua dingin ah sen ding hoih kisa a, tua tawh kizui in Monday ni in ah, Sia Thang Boih le upate in ah i vante hoih taka ka guan sitset uh hi ven, a hoih hiam? I pakte khawng hoih taka ka guan sitset uh hi. In ah tua hi hen la, a sagihna ah Pasian in thupha hong pia in ah i pawlpi sungah worship lam Topa in thupha hong pia in lasa thei, makai thei tampi om in ah nakpi takin i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah i pawlpi Pasian thupha tawh hong piak tawh kizui in ah, pawlpite siate upate in lunggulhna tawh kizui in ah a selected deuh in hi thei leh cih lunggulhna om mah bangin ah kikupna kinei a, tua mun ah, pawlpite in mi 10 kitelkhian khangno hun in kizasak in cin. Tua ahih manin a pha kha lo khat le nih zong om ding hi hang, Pasian i phatna khiam lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh a hoih zaw ding lunggulhna tawh i sep ahih manin ah tua dingin ah hong kizasak kha in cin. Tua dingin ah pawlpite lungkimna, siate hoihsakna hi cih zong i kitelsiam mahmah dingin zong zasak nuam ing. Tua ahih manin tua selected sungah pha khate in ah, i pawlpi Pasian biakpiakna tawh kilawmin hih mai-ah i din ciang nikte in puansilh a kipan omdan khawldante hong siam mahmah dingin zong hih mun panin ngen nuam hi hang. Tua banah makaipa hi Khaisang in a cih bangbang a zui zo ding teng aman amah tawh kitelkhawm ahih manin ah Pasian thu le ama thu ah a zui zo ngiat a, a kipia zo ngiat ding, Pasian minthanna langsak dingin ah, a hoih semsem ding lunggulhna tawh pawlpi in a kina ngel hi cih zong kizasak hang. Tua mah bangin ah music lam ahi zong, media lam ahi zong, security hong sepsakte a ding ahi zongin ah mai nung lam sangin a nasia zaw hih takpi sem takpi ding hi hang. I mapanna khempeuh Pasian a ding mapang hi hang. Tunin thu ngai ngiungeu a mun khat ah na om zong Pasian nasem na hih mah bangin ah security ah mun khat ah i din khak zong Pasian nasem hi hang. Tua ahih manin hua panin ah media ten zong deihtak na nong sep uh mah bangin a hoih thei penpen i siam theih tawptawh tu kumin ah i pawlpi a ding, i Khazih gam a dingin na sem ding hi hang ci-in ah zong kihanthawn nuam hang ei. Tua ahih manin ah ko upate pen a siate a ding dan zong kong sawk theih tha nuam lo in, leitung thu teng mah hong gengen ka hih manin ah na na ning het lo ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh ko a leitung vai teng upa tengin hong van ding uh a, ko pen hong leitung vai mahmah ding hi ung cih zong kizasak nuam hang ei. Hi in ah tua ciang a nengkai khat lai in ah tukum meeting, pawlpi meeting pen nidang a Sani nitak kinei den hi in ah, tukum pen Nipi ni nitak ta kinei den ding hi. Tua ahih manin ah hih bang hanga hih dan a kinei hiam cih leh tua zong kizasak sawn nuam hang. Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong pia in ah i pawlpi sungah inn thunget hih neih khat peuh om ciangin ah, pawlpi hun i activity te tawh kitaih lo thei thei a ngel ding siate upate i sapnop a leh cih pen zong i lunggulh mahmahna tawh meeting pen tua dingah kikhin ahi hi. Tua ahih manin ah gentehna in, a lem lo het lote a pen ahih leh zong kitheisiam mahmah hang. Tua ahih manin ah Sani ni bang thunget la kei in a khangnote na sem ding, khangno makai teng i ciang amau a kikhop hun ahih cianga piang thei lo. Tua ahih manin ah i pawlpi hunte tawh kitaih in ah ko meeting zong ka neih loh mah bangun pawlpi mite in zong thunget i lak ding ciangin ah la kei leng nuam mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh i siate pen amau full time ah kipia ngiat, Pasian a ding kipia ngiat ahih manin ah tua kikhop hunte khempeuh pen amau full time hun, amau nasep hun ahih manin ah tua pen a guksak, ahih kei leh kikhawm lo ding a tha a pia tawh kibang ahih manin ah tua dingin ah ko zong khangno hun tawh kitaih a meeting ka neih uh pen nei nawn lo ding, Nipi ni hun awl a hih ding. Tua ahih manin ah a kuamah ciat in i kideihsakna hi maw, a sia in kuaman kiza lo ding hang a, tua ahih manin ah inn thunget ahi zong loh theih loh ahih kei leh i pawlpi vai, i pawlpi kikhop, i pawlpi thungette tawh kituak in ah, vaihawm lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Sani ni thunget ahi zong, ahih kei leh Sani ni kikhop, nilai home cell cihte tawh a kituak in ah vai khat peuhpeuh hawm kei leng ci-in ah a kingen hi hang. Hih pen aana hi lo in ah ngetna ahih manin ah a kitelsiam tek dingin kihanthawn hang. Tua ahih manin ah i pawlpi hun khat peuhpeuh tawh kituakin hih khat i neih ciang, i siate hong pai kim loh ciang, makaite hong pai kim loh ciangin ah i thanem thei manin ah tua dingin zong kitheisak hi hang. Tua banah pawlpi sungah inn thunget deih i om a leh siate tung upate tung zasak un. En sia teng upa teng cih dan bek a i ngaihsut ciangin inn thunget zong kisam zo lo thei hi. Nang na thangah dandan in ah tuni ka lunggim ahih kei leh ka lungdamna lian mahmah ahih manin ah midang zong sam lo ka hih manin ah Sia Thang Bawi hong pai in thu ngetsak in ci lehte hong pai ding a, no innkuan in thu ngen khawm ding a, Topa'n innkuan pawlpi thupha hong pia ding hi. Sia teng pai na cih leh zong kingah a, upate khat le nih tawh hong pai hen na cih leh zong kingah in, zingsangin ka nek bang ne in ah thu ngetsak un na cih leh zong kingah ahih manin ah tua pen en i sap ding ahi hi. Siate hong pai zo lo, inn kim ah hong pai kim zo lo kha ding hi. Ahi zongin nang na kisap a leh nang thungetna lunggulh a leh i sap ngiat ding, amau a cingpi a, a kipia ahih mah bangin amau hong pai ding hi. Mi tam i sap zawh kei leh khat beng zong sap thei a, nih beng zong sap thei a, zing an in zong kisam thei a, bangmah pia lo in zong kisam thei ahih manin ah tua ding zong a kizasak hi hang. Tua ciangin ah nung nipi in ah i khuaiza puan hoih sa hi a guai. I lei sawmte lian i lei in hoih lo pha lo, mate, hoih lo pha lo hi. Sia Thang Bawi in hong lahte lian mah i lei hi ahih manin ah hoih pha lo hi. Tua ahih manin ah matchinat puai khat pen pawlpite a gel kik kul in teh cin lamen hang mate. A hoih zaw deuh khat lamen hang ei. Ina, tua ciangin ah pak hong suansak Lun Dim zong khutbetna pia dih ni. Amah pen a gim a tawl hi ding ah tua i khutbet bek a ngah ding hi lian ei. Nipi simin hong buaipih in ah Pasian a dingin ah a kipiakkhiatnate nakpi takin lungdam mahmah hang. Tua ciangin ah tua kum 6 cin ciangin ah pawi lianpi, Pasian min phatna pawi lianpi kham nuam ahih manin ah, department kimten puan kisut khawng numeiten nei thei mahmah. Khangnoten zong nei thei mahmah ahih manin tua man nei zo leng cih lunggulhna nei hang. Ko upate zong pen a lei sawm lian hi in ah a yang taden kawng khat mahmah zong zaung tua ma ko neih sawm lian tu kum pen. Tua ahih manin ah tua ni ciangin a kilawm mahmah. Leitung ci le sa et a zong a kilawm, Pasian mit a zong et a zong a kilawm mahmah in ah Pasian tungah lungdamna biakpiakna pia nuam ahih manin ah tua dingin ah zong kihanthawn hang ei. Tua ciangin ah denin Sia Mang in hong gen khin in ah hih i taneute maw, i tanote khat veivei a golpianten zadah thei, naupangte i cih ciangah amau zadah thei in ah i tanote ci leng peuh a zak nop zaw tam ci pongpong ei. Naupangte i cih amau ut pha lo e, kei naupang hi keng ci thei in ah i taneute tuni in ah hih mun pan i khahkhiat mah bangin ah amau pen dena Sia Mang gen bangin ah Youth Center ah Children Church a nei ta hi hang. Tua ahih manin ah siate khat bekin va kem mawkmawk, va khoi mawkmawk cih dan lo in ah Pasian biakpiakna church hih bang dan a kikhopna khat a na nei uh ahih lam zong phawk in ah i tate a gol zaw deuh hih sungah thu a cingtak a ngai zo lo zaw deuhte zong va sawl in ah va paisak leng ua teng zong kikhopna biakpiakna a nei ngiat Children Church a nei hi zaw hi hang. Naupang kepna hi lo in ah Children Church hi cih zong kizasak sawn nuam hang ei. Tua ciangin ah i pawlpi in ah tax file hun om ahih manin ah tax file na a dingin ah sawm a khat tawh kisai a kitangsam peuhmah in ah kei kiangah zasak leute nungkum ah i kipiak ngei mah bangin ah tax file na ding kipia thei ding hi cih leh tua ciangin ah i pawlpi in inn mai suan ding sticker kibawl in ah media ten lahsak dih ve ua le. Ei, hi hi ei. In ah hong bawlsak siate zong hong makaihte tungah nakpi in lungdam hang. Hih pen inn mai-a suan ding hi. Mawtaw tungah suan ding hi lo in ah inn mai a kisuan ciangin ah i et ciang ei pawlte hi lianlian hi, Zomite hi cih kitel mahmah ding ahih manin ah veng makaite tungah kipia ding a, inn kim in i suan theih dingin ah a khawn in ah i pawlpi in hong vaihawm ding hi. Hih dungzui in en to ding hang a, mailam ah hih sang hoih zaw, a pha zaw i gel theih a leh zong gel toto lailai ding hi hang cih leh tuni in ah i sawng zong ngaih deuh va mate. Tua dan na khansau hia? In i vaite khempeuh ah Topa in ompih in ah i sawngte zong nuam peuhmah in ah nakpi takin lungdam hang ei. Tuni in kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam.